Deg usteqsi amenzu, ama d kemmi a Nadia, ama d tumbeɛt ad nekcem deg usteqsi, ama d kemmi, ama d gma-tneɣ Ḥaǧi, d widak icennun akka deg sin did-wen akken s akka lmima-nwen deg ccna akka i s-qqaren s trumit en duo. Ma temmeslayeḍ-aɣ-d akka kemmi neɣ gma-tneɣ Ḥaǧi, amek yeɛni i tedduklem akka deg ṭṭriqa-yi n ccna lwaḥi? Bon, tazwara yessawel-iyi-d akken i d-ttawin les chanteurs akk nniḍen bac ad cnuɣ yid-sen en duo. Umbeɛd des chanteurs ur yettɛawaden ara deg les gammes. Mais sinon, ma obligé ad cnuɣ deg la gamme-ines netta. Donc la voix-inu ur d-tettbin ara, ccɣel tzemreḍ ad d-tiniḍ ur d-tettbin ara mliḥ, parce que chanteur ma yettɣenni deg la gamme, mačči d agla-s, ur yettɣenni ara à l'aise, ur yezmir ara ad d-yessebgen les capacités vocales-ines akken ma llant. Donc avec lui, ccɣel, même si c'est pas la même gamme, mačči d la gamme-inu yakk ugel cennu, mais c'est des gammes qerbent-d ar les gammes-inu, ccɣel cennuɣ yid-s quand même, ur yettɛettib ara deg lxedma. En même temps, même, tellement aql-aɣ kif kif ma nruḥ ad nexdem lwaḥid, ur sɛiɣ ara des problèmes yid-s et tout, nuɣal nxeddem en duo, mačči kan deg les albums, même deg la scène. D'abord, c'est le seul chanteur bac ixeddem en duo deg la scène. Tanemmirt-im a Nadia, ad d-qqleɣ alma d gma-tneɣ Ḥaǧi, ad k-d-fkeɣ akka asteqsi ay s-d-fkiɣ akka i weltma-tneɣ Nadia. Amek tettafeḍ akka iman-ik deg ccna lwaḥi d Nadia? Ccna-agi, tuget deg-neɣ les chanteurs, ama iruḥ ad yessekles deg studio, c'est-à-dire ad ilḥu anda i yufa, mačči anida yebɣa. Alors, ama teẓrem tura, achanteur ixeddem la robotique, mačči d lebɣi-s. Mačči d lebɣi-s, yezmer ad yecnu d tcennayt, mačči kif kif la gamme, ad tafeḍ ma ur tessin ara ad tecnu, d ayen i yufa meskin, neɣ ɣaleb. Fehmeḍ? Ad tafeḍ ad s-d-xedmen la robotique. Xedmeɣ lwaḥid sirṭa, tizlit ad s-ternu rruḥ-is, wa d la voix-ines, c'est-à-dire mačči d la robotique, neɣ, fehmeḍ? Ulac le trafic zdaxel. D ayen i d-necna kan ay ilin, atan teɛǧeb-iyi la voix-ines. Temlalem. Nxeddem yid-s. Voilà. Ncallah, akka nessaram-awen afud igerrzen. Ad iqwu Rebbi ticennayin akken sirṭa. Ncallah, d ayen i nessaram, uma d txeddem akka daɣ ccna ilhan. I kemm, d wayi d isem-im aḥeqqani, neɣ tesɛiḍ isem n... Isem-iw, Nadia Mani d isem-iw aḥeqqani. Sirta, c'est le nom d'artiste. C'est le pseudonyme en tant qu'artiste, parce que asmi d-démarriɣ les premiers temps deg uxxam, donc ttɣenniɣ s tuffra, bac ur ɛelmen ara belli d nekk, obligé ad beddleɣ isem. Akka i démarriɣ pendant des années, mais d asmi d-yewweḍ lweqt ad ɛelmen deg uxxam dayen. Umbeɛd asmi kecmeɣ le domaine cinéma, le premier film, le réalisateur, il insiste ad kem-xedmeɣ deg générique Nadia Mani. Non, i txedmeḍ Sirta, et tout, yenna-yi-d asmi txedmeḍ teɣriḍ s yisem n Sirta, parce que ur ɛlimen ara deg uxxam, tura le fait que ɛelmen dayen, l'image n télévision tettbin. Donc, am semmiɣ Nadia Mhenni, parce que Nadia Mhenni yecbeḥ pour, tzemreḍ ad tiniḍ, pour une personnalité, parce que d tamedyazt, tekteb, txeddem des films, ccɣel, elle fait des tas de choses, yecbeḥ, yenna-yi-d beaucoup plus fell-as Nadia Mhenni. Par contre, Sirta yecbeḥ uniquement pour une chanteuse. Bon, nemqelleɛ nekk yid-s, ixdem ṛṛay-is, yessers Nadia Mhenni, ma uɣaleɣ kksen ɣer da, ça me dérange pas. Même les réalisateurs, nitni ttdéclarin Nadia Mhenni deg cinéma, la chanson tkemmel toujours akken s yisem-nni n Sirta. Ça me dérange pas akken i d-iɣra yiwen, l'essentiel de la même personne. Tura mi d-tebdreḍ aḥric-ayi n ssinima, Nadia, kemmi d tin ixeddmen akka deg uḥric-ayi n ccna, txeddem deg tmedyazt, txeddem deg uḥric n dessin, lexyaṭa, xilla iḥricen deg wacu i tkecmeḍ. Amek i tettafeḍ akka iman-im zzi-sen? Par inspiration. Ccɣel, deg lmumu-ayi, yezga-d deg lbal-iw ad aruɣ, bon, yusa-d usefru deg wallaɣ-iw. D'abord, nekk isefra-inu ur ttnadiɣ ara fell-asen. Weḥd-sen i d-ttruḥuɣ, ad iliɣ ttneccifeɣ, ssewwayeɣ aɣrum, ttxiṭaɣ, xeddmeɣ lḥaǧa, ad d-iruḥ usefru-nni weḥd-s. Ur t-kettbeɣ ara. Ad yeqqim ad idawwer deg wallaɣ, ad ikemmel weḥd-s am ifuk, ad yeqqim deg wallaɣ-iw ccher, cehrayen, tlata, 6 cchur, ur yettɛeraq ara. Awqit stufaɣ, ad ruḥeɣ ad ddmeɣ tawerqet, astilu, ad ketbeɣ. Aseqsi m-d-fkiɣ internet. Mazal, semḥ-iyi. Ad qqimeɣ, par exemple, ad iliɣ ttxiṭaɣ. D'un seul coup, tekcem deg wallaɣ-iw ad disiniɣ. Temtem ad ǧǧeɣ lexyaṭa-nni, même lḥaǧa-nni ad tqellqeɣ deg-s. Ad ǧǧeɣ lexyaṭa-nni, ilaq ad ruḥeɣ ad disiniɣ imir yakan. Yezga deg wallaɣ-iw ad ɣenniɣ, ad ɣenniɣ deg lmumu-nni. Ulac dinna, il y a quelque chose qui me gêne, non. Lḥaǧa akken, lḥaǧa i d-yusan deg wallaɣ-iw ad tt-xedmeɣ imir, ilaq ad kkreɣ ad tt-xedmeɣ imir. Ttserriḥeɣ, ttakkeɣ lebɣi-s i wul-iw, ttakkeɣ lebɣi-s i ṛṛay-iw. Akka ayen useqsi berra n ccna-ina, umireɣ ɣer uksum, umireɣ ɣer uɣrum kra wass-a, akka s lgaz. A Nadia, d tin yettaǧǧan lecɣalat, ad s-d-iɣli ccɣel kan, ad tbeddel ccɣel s wayeḍ. Xaṭi. Non, ma yella weɣrum f lgaz, ilaq ad tkemmleḍ almi ifuk. Mi k-d-nniɣ lxyaṭa. Iɣli-d usefru, neɣ ur d-iɣli ara kif kif. Ala, parce que asefru yettdiranj ara, mačči d lḥaǧa ara yeṭṭfen ifassen-iw, tfehmeḍ-iyi-d. Ma d iliɣ ttxiṭeɣ, yusa-d usefru. Aql-i nettkemmil lxyaṭa-nni, yettkemmil usefru-nni deg wallaɣ-iw. Mi aql-i ttxiṭeɣ, bɣiɣ ad disiniɣ, d ifassen i yettxiḍen ara idisinin. Ki steqsaɣ-kem-d, yeɛni, a Nadia, suref-iyi, oui, ɣef usteqsi tfehmeḍ ara mliḥ. Amek tettafeḍ iman-im, yeɛni, deg leqdic-agi n yal ass? D ssinima, d ddisa, d wihin, d wihin. Tger-d acḥal n lecɣalat deg uqerruy-im n teswiɛt. Tetturganiziḍ iman-im f lecɣalat akk yecban wiyi. Oui, c'est vrai. Ilaq lɛebd ad yili organiser iman-is très, très bien bac ad yefk mkul ḥaǧa s-yefk lweqt-is. Par exemple, ay d-ɣren pour un gala. Toujours l'artiste yesɛu l'agenda-ines. Ay d-ɣren pour un gala, oui, c'est pour quelle date? Ad d-inin pour telle date. Ad ẓreɣ l'agenda-inu, est-ce que sɛiɣ ara, par exemple, le tournage de film, est-ce que sɛiɣ ara tameɣra, est-ce que... Umbeɛd, je donne ma réponse. Ay d-ɣren, par exemple, ay d-inin, voilà, pour telle date, le gala, nekk yufa-yi lḥal sɛiɣ le tournage de film. Ad d-inin Allah ɣaleb, parce que sɛiɣ quelque chose anda nniḍen. Il suffit de faire un agenda, un emploi du temps pour bien s'organiser.